أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين دنيا تي في جبراني مو أننا أنغا شيخو في أني أنغا مرشد الروحي فقير الله الشيخ يعقوب دكري أننا كان فوليبلا على كايرا لكا فو بدومباي فوليكام من بي أبولو كنيسي jamana duma ko kana ani ka kalande kerengerenu nana afei ka o foli blala ni foli ka min ba era fe ka nyashi bela jele ma inshallah aywa sheikh assalamu alaykum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار أمبي أفو الحمد لله كالا دفوف ولا وكجلم وفوليه أمبي أفو الحمد والشكر الجزيل لله حمدا وشكرا يليق بجلال الله كسرك فولي دي أمبي المسلم وبما كمت منو بنا مواتي بين دينين بارا لك دعو كان يكان أنكوراجي كان غتمي بارا في على كوسر خير الله أمفنا إلا يدودي وكاكيلا تغنى مسا أنت سيغان كوفني على صنع foli kuma do foli gara chugo no tinya foli gara chugo ukadu okanye uyanyo minka ankana segan ko fa anka turka Allah ta'ala ko ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'askunu ittaqullaha wa kunu ma'as-sadiqin ya ayyuhalladhina amanu yawmun qawdalim bi ala ittaqullaha ayaw yira kursi ala sosola ala tanalla wasa ofuna kakisi ala kanyangima taqwa korodeniya وكونوا أوكاكم الصادقين نتيجة في توجو مقبل جرامنا دناكنا بي كما تشايرا تيابي رجما اللون كجيل فوق دماتمي كلون بي مصري كمصري هوا كنا كوت نيارو كسرو دي كلوني مية نياري وبكم وبنترو مغوما تماندولا donc sisa mo be ala dili fen folo men ka duwo kono ala ne gidi kam blatnyaka wada to be duwo kono allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa ala ere katinya ira auna hantalo ede balo ayranna anga tuguli ako ira kan harjige anga sika tuga ko ira kan gidi anga tuga ko warina al-batila batila ika kalun ni fuira na kayira na ka fo kalon do fudo nan kono ko tinya do kayira na ko kalon na so kalon do ede bisiko ke warzuqna ittibaa ijtinaba warzuqna naba ikan harjige kan mabwala chumina ele kan deme kan yuni ka bwaka nasura mbakan kalu ala kan kisama ambitli bimni mo ka kisi kalu mabi funi ala yideme no tibe ka kalu kan ba ko de tinya fane ko tinya wala shite ko kasoro de tuni rebele ambitli min ambitnya li zahara al fasad fi al barri wal bahri donc ambe conseil min de an kan nyoma o ki mi fi dine ko biramna bil o ku nyaayele ku du so nyaalo ka kemo ko kuma mbawdi ibe kikunya chukumi ka wari ko ibo korosi maka ni trompe akado nimbo akabi trompe be some jona ibe ka wari ko ente ibo korosi kosobe e puis ka kewola kosobe chukumina e ka ala ko fana mashi kana sigi trompe ala to nya be yoromina ala ko nya be yoromina e ka sole ka chukumi ibo nyanyini ko lon hallo be jamana wala ka ibe iji ka relation timino tigiche ka nyanyini amana ka yororo ka tuako ani ya keso nyina mabaya memindi aywa ambal mauma question yeflay mimbe di bema anka dine ko fanfe obe o fen sabaye mimbe di ambalma mun be tunga sirawla na fulo nyina mun be jamana kono na fulo nyinila no kanga ne yade nayi na fulo soro ambe dine ambe alay min wajibi yanka amba beke ambe dodo hadi dine da faka dine korta naye mun kanga ne ya yoya ambulo fana blasar ne fen fly beta mi yanka jija ambe ka fen nyini kalo fen ka gele ma ni ka duna tige jolemba kai ka interesse ko bilebele binya se femina o de ko fen ni ka lon folo ni ka dine ko don ama fika ke karamoy me be ala batini minye o nyanyi ne ko o kaseti chama nyini ba jwe wati be ka dembe abalame e kamna loni kala be be sol mi ka loni ma kun fi ba fo ma loni kala kana tai ambe siga ma wati be kuma karamo chayara loni karamo doyara aflade be kene kambi ni kibu boyona ba ka gele mo tiere fi l'Afrique afoka gele ma ala kalimana dam donc foka i janto yoroko nambe dineke ibe fen ni ka video lembaka na manye ka nyina ma abe nagasi abe tinya abe nyani kalo
e ba ina jonjuma anyani chugudi min balon be sona ko min balon o tigi segere ka nyani ni ka nafulo ko do kana kiri ka do ni ma nyani ni bina do barakula la anyani ka lon e ka dine ko anyani ka lon e ka batu ko batu ke chugo nyini ka lon pembe salut nya ka batu nya ka jiya ka nyini ka lon donc ayaw jita lon ni la ma fo ka ke karamo den ki be i ka jina ma do ni be femina ko fen lon bo drondema ni se ka ke karamo ye ka wajulu ke ko fana kay ni ma se ko ke be ibari ka bara ya se be femina e ka vidlo ni be femina ko nyanyini ka lo a folo loni nyanyini ka lo ma ken kunfe aflana nyemi nyanyini ka lo nye barake ni ga loni nyanyini ka lo chugumina ko ka ke chugumina nyakete mafu bala nye courage soro fo ka ke kadafa o te fen flaye nyanyini ka lo loni ya irana chugumina nyakete fana celebrato ya man soro fema to ngase ngofe nkera che faranye nkera che sirlembe limani yalembe aywa ka do akola ka barake kanya achula ka ke kanya abenya chumi ka baraka nyate ote fulaiwa asabana dine ko do ka ke ala kalimpe kama ala mbake ni nyoro de kagela kosobe ala be mi fla harama den ka kobela odi diskunye ibe grimba fenfena ala ti kungolo fle ati senfle ati bulo fle ati ka sofle ati ka naflo fle inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum ala ti farkulu ke chugo fle aywa mesi betano bulo betano de no inna allaha la yanzuru ila suwarikum ala ka ti farkulu ke chugo fle wala ila amwalikum ikana fulo chaya ka village chaya fembe ba bulo ndeysane awbe yira falo do ala ko kala to fle ambude fle dambe femi fle labi kar sakana fulo kacha akani hera kacha nimbabu la ini kai niki Allah la be min fle wa inma yanzuru ala kra ko la be min fle ila qulubikum dusukun karamo be kuma wati be dusukun ka wodi be haqiqa kadna kono karamo be karamo be kuma yi dusukun kan katani dusukun ka boni kuma to la folo wodi be sawaba ka katimi karamo be ka na wa fa katnya tigilon ay karamo be la me dusukun de tnye ene ko ni ko jugu dabla ibe yesi dusukun la ndi zunya dabla be dabla o ne ko ni ko ma yinke aseka ke fo dusukun ka ke farkulu basro ka ke farkulu tugulembe dusukun de ko inna fil jasad mudghatan idha salahat salaha al jasad kullu wa idha fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb ya donc wajuli kachabi jombe tanaye dusukun fanfe jon ala jon wo bo lo ko de ikhlasu o ko dusukun de bayirla ak ala kam relation bari be allah ni dusukun ce nyofu abati be ni yasi be qalbun wote dusukun nyawa allah hisabul jummal bi waran wa sigra mafla o be qalbu manat kama ani bisaba ani fla relation bari be allah mu ani mu'mini dusukun ce secret brebre de be ni sira guide spirituel ma dongodo kaka secret fi na ya fi iba fuki meni reka sanchama ab sira surbani fi saybe do alaka ala buton be digi yende television be nankache dusukun buton be digi yende dusukun be yeli ka al ihsan an ta'budu allah ka annaka tarahu yeli bakono fa in lam takun tarahu yeli kufla fa innahu yaraka yelko sabade be o sabayin koro donc ben defo selame jama beye dina kuma kacha me abebe segi fen saba mima allon folo yen ka green ka duala akara loni kereo akara dina koyo anyi ka allon ni be folo de sene ta engrais ni fen sur du ko yoro min kay ka karam kosbe fen nyini ka allon ikala ko nyini ka allon aflana ya nyini ka allon chugo mina barake na ina folo ni ya fi chugo mina asabana ka ke alakama akana ke kumbake wasanka jama soro anote amay am baraknya akana ke mbake kana fulu chama soro be ka fo bor baba ko no kera baraknya ala abora ala kola akana ke mba fe ka toba soro be ka me ay o te ikhlasu na ken kera fevre minti ala do ala tana di fen fla koy kelen peka ki diskun na o de be intéressé mais bi diskun na fevre be ay o shirko de te soma donc ambe ninde kagele am harmadi fam babbe afem abbe dine barakela me fevre ba diskun na ka jama soro wala ka bunya soro wala ka nafulo soro wala ka kowera soro fevre be minti alay ala ko diskun kelen peka ke be ibake ala ne ala kelen pede kama ne ala ka dima nganga kanu dima ne ni chekanya wodi ka ibe intéressé au-delà o de annebu kata siraye ni mufla mu sabadron amudi islamé bema mo ni barakene iban no ya hali ateme san karo do bayi no san son fembe nyanyi ka lon folo ya lon ka nyanyi chugumi loni ke kake chugumi yakete sabana yake ala kama yire ni ro do la yire ne o do la wala neyre be batum kala ne de yaketa mo yeni kenye ne refana yeni ke ne oluka bola ala o kachaya la
ay ta mo sama ka ta ala fi kanu yasira la ni yasira do ngodo e to be kuda ala to be doya ala kala to be doya e to be buda sunit le parce que yira de yirula ala kan kisoma namena dola ala kan kisoma o yambe mi fo be o ambe mi fo anga balma yi munum be tamasiro la no be julaya ka nyay bolo karo damay ka kenna fulo tigi wala sangri sa kenna fulo tigi ibanya ala ka dinela ibanya ifani baye ibanya musoni dewnye yoroki ala ya wajibe ka yoro ne ibe kan ka do bela yi soro ka fi ko alhamdulillah o be soro fende mana fa mo baraka ne ibena foki ya noye a folo ika fleli keni mo to nyaay kana fleli keni yera nyaay ala jumanye fleli keni mo to nyaay do ba fo psaka ke chude nya flam min ko misaka flani ko de me ka fleli wali nyaay o koro e jumanye o koro ni mo be ta sugula o be ta butiki jumande nyini mo ba fa ka ta sugula se be ba ka ta itlek butiki jumande nyini anga tani butiki na anga tani butiki ndila anga butiki to mo be yesi butiki na o jumanye fenfla fenfla be do be butiki na mo bo de nyini kali ko la dogo mo be tainde sankelendron ibika butiki fala yebe soroye o fen village manye nka minan kan nka butigi minan kan kuju ma fa kan be taide me mun ta kanya beye nta bufe nta kan no kuju ni fladron mo ga joni made tono doni kana jom halna kara bidur duruye do imbe baklen soro ma bisaka santa ga te baklen soro parce que baklen aka minan mai me ka minan kan asongo fana kan no mo bo de ni kale jon ta kaji jon ta kan no o de flekle mo yare mo du tawti de ni donc fleka ni mo nyaade 600 mo be ta sugula o be ta butiki jumande ni na o ka fsa ki be ta sawo yo re ni ko jama kana no ni kan no fen fladron ne fa mo ma aina ayi ibe kam fen fle ibe kam nan yelama ngam minan kai aka no ni fen fladron be ka fo fle anya ni na flote na fo mo dola ba ma koye ya famu anaka butiki do sura anye munu tumbanje ayaka fen no ya ka temi be kan aka minan fana ni ya seba sura kan sankele san fladron ayel na to be san fe ate korwa ne na flotigo ka aywa julaw ka kadoye اللهم صل على محمد وسلم كما ني على كان نفاي على ولا نفاد كما ني في ذكر على كا يفهم بلا جلما ام بيسغي بما اللهم صل على محمد ايوه الحمد لله رب العالمين شيغو فولي بهلبي ango ame sella sel fuli anika do ke jamana dewi ala amula ni sali foli de mangiro yenga je be foli mamna ye conseil do ma conseil ma bo foli o ambe foli di ko misali cinni so yana sungaro ken beta fu mu ani segi nabi alhamdulillah rabbil alamin o ko sungaro bando da mena de salin cinnina salin cinni o ni so dia donde ko kaya fa nyoma amba ni islamo fa min ka gele 600 be kalo ka fo ni so dia donnana nyaro ko min tumbena o banna pew nimbe dun ka demba be nyinyembi hanna soro wati ja nyaro ko nimbe dun be kan bi ji ay nyinka se kay ga demba la ba wayla mara bi de abe kan kay la anya nyembi alhamdulillah mo ni tuna ko le men nyone kay ya fa hali juma domba inkama ala ne ya fa hali juma bi e pembe do ku be ala ku kanda ala ku do aljana ay kano fore ala ku kanda de bu dal jana kono min bu dal jana bu do ko e mala ku dal jana kono kano fore ala kalimani ya damma ala ku kanda ka ku black kuna dia shiraka min bu kuna dia lahara ku kuna dia la dina kono katla ku boni jugu ya banu ni ko jugu ba mun buni ala chetni la ku ke mo nyumonye e bo do wawde kuye ambo do ka nyireye ambo ka islamé bela jelenye ambake ambal makere helonye ani ambal maslamé bela jelenye allahumma salli ala muhammadin wa sallim wa kullu amin wa antum bi khairin san wasa hereka ke doga fara hereka jamana ka lafiya toraka bo jamana kono jamana nyemo ala ku deme jamana dlanila ala ku deme jamana dlanila ni jamana nyalilo ala kanu deme jamana nyalila mais mun ba feka jamana dlan on talo ala batigula ala ka tigi deme ola o do be suru man allahumma salli ala muhammadin wa sallam alhamdulillah rabbil alamin ajara en kosobe wa nga sheku boraka ladilkan munu fosisa ambi ala ladilkan nunu ala ka to ankono tole ankono abaraka kunyuma ya allah ya rabbi ala kono ko ani ambi ala dili shijani kana ala ko di ani shekuma